Sællíðans þær. Sæll. Nú ætlum við að spyrja nokkra spurningar fyrir samstundavídeóið. Er það í lagi? Nei. Hvar hafðirðu þinn fyrsta koss? Á ég bara vita það. Hvar mistirðu sveindóminn þinn? Bara við eldhúsborðið. Selur þú heimanámslausnir? Já. Af hverju? Pening. Geturðu lýst kynlífi? Var sparkaði, já og... Hvernig bragðast? Það er svona sælt og smásúrt. Hefurðu farið í kynfræðslu? Geturðu þá lýst því sem kemur út í konum? Já, bara aukt og með einhverju fægjum í og gælt. Já. Hvað er hamingjusamasta augnablik í lífi þínu? Dansað ber ofan í strafpilsi. Á samstund. Hefur farið á bíómynd sem er bönnuð inn að 12 ára? Nei. Af hverju ekki? Af því ég er ekki nóg gamall. Og hvað er það skemmtilegasta sem þú hefur gert í skólanum? Ég fúka á gólfi í 8. bekk. Geturðu girt niður mig? Ha? Geturðu sýnt það? Wow, ég átti ekki vona þessu. Wow. Af hverju hvernig? Getur þú lýst Þuríði? Sæt. Hvað er að skemmtilegasta sem þú hefur gert í skólanum? Veit ekki. Veistu það ekki? Nei. En reyndu að finna eitthvað sem þér fannst skemmtilegt. Veistu hvað skemmtilegt því er? Reyndu að finna eitthvað sem þér fannst mjög skemmtilegt eða bara eitthvað gaman í skólanum. 2000 years later. Það er lega ekki eftir heila. Hver er heitastur í Jemen? Torfi. Þetta er eitthvað ósvalega dörd í dag, ég erum að breyta sig svo mikið. JÁ! Prank, baby! Hefurðu lamið kennara? Ekki búin, nei. Er það eitthvað sem þú vilt segja við Margréti Ármann? Nei. Ekki? Já, baby, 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 oh, baby, baby. En mér... Ég hef aldrei kom út skáni.